Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videolarımızda sizlerleyiz arkadaşlar. Dizimizin başrol oyuncuları Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten sürpriz görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. TV8'in yeni günlük dizisi Yazgı dizisinde başrolleri canlandıracak olan oyuncularımız şimdiden hem rolleriyle hem de uyumlarıyla çok sevildiler. Bakalım yeni bölümlerde neler yaşanacak? Sizler de oyuncularımızın en özel görüntüleri için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.